Марий тӱвыралан пӧлеклалтше кеҥеж. Кундемыштына «Марий кеҥеж» уремысе фестиваль умбакыже шуйна. Кажне арнян каныш кечылаште республикын тӱрлӧ районлашкыже марий артист-влак, тӱвыра тӱнӧж ден театр-влак калык дек концерт але спектакль тур дене коштыт. «Марий кеҥеж» проектышке Марий Эл телерадиокомпаний ушнен. Эртыше каныш кечын марий мурызо-влак Кужэҥер посёлкышто усталыкыштым ончыктеныт. Кумданрак сюжетыште. Тиде кечын марий мурым йӧратыше чыла еҥым лачак Кужэҥер шкеж деке ӱжын. «Марий кеҥеж» фестиваль кышкарыште йӧратыме радиовӱдышым, мурызым ужаш, лишемын мутланаш, пырля кушталташ да муралташ шонышыжо моткочак шукын лийыныт. А кузе уке гын, вет ты кеҥежым марий тӱвыралан поснак кугу тӱткыш. «Марий кеҥеж» проект дене пайдаланен, Марий Эл телерадио тыгак калык дене пырля лийын. Шокшем тылат пуэм, тылат гына. Шинчаш ончет, кидем кучет, шӱмем ыра. Тыге лиеш тачат, эрлат, эре пырля. Мемнам ончышо да колыштшо йолташна-влак палат, Марий Эл радио тиде эфир паша гына огыл, тиде концерт паша. Ме калык деке тӱрлӧ йӧным кучылтын эреак вашлияш вашкена. Тиде Марий Эл радион кугу концертше-влак, тӱрлӧ этно каныме кас. А тиде гана теве «Марий кеҥеж» фестиваль кышкарыште мыланна Кужэҥерыште лияш пеш чот кугу пиал шыргыжале. Калык шуко погынен, посёлкын кечыже, тыглай каныме кас семын, ме пырля муренна, куштенна, модынна. Икманаш, тиде пайрем шӱлышым шке чоныштына алыштен, икте-весылан пӧлекленна. Чынак, тиде «Марий кеҥеж» фестивальын пайдаже моткоч кугу мыйын шонымаште, молан манаш гын, кунам ужат теве тыгай чолгышо шинчаончалтышым, айдеме толын каналташ, айдеме толын вашлияш, айдеме толын марий культур деке, марий тӱвыра деке лишылрак лияш, марий муро почеш кушталташ. Тиде могай-гынат тыгай волгыдо кумылым пурта, ӱшаным пурта, да ончыкыжымат тыгай нӧлталтше кумыл дене илаш, пашам ышташ тарата. Ты нӧлталтше кумылым тиде гана Кужэҥер посёлко налын. «Марий кеҥеж» фестивальыш уло район гыч калык погынен. Уналан организатор-влак ятыр площадкым ямдыленыт. Йоча ден кугыеҥлан посна. Библиочайный гын умбачынак сампар шикш дене палдырнен. Тыште кажне кумылан еҥым сийленыт. Икымше гана Кужэҥер районышто «Марий кеҥеж» фестиваль эрта. Тиде фестивальым мемнан районысо да посёлок калыкна моткоч вучен. Молан вучен? Молан манаш гын, тиде кечын эше ме мемнан Кужэҥер посёлкынан пайремжым пайремлена. Тиде фестивальышке таче моткоч шуко уна-влак толыныт, тӱрлӧ площадка-влак пашам ыштат, библиочайная, йоча-шамычлан модыш-влакым эртарат. Мемнан тиде фестивальышке Марий Эл телерадио да «Чоным почын мурена» проектын участникше-влак толыныт. Кужэҥер калык да тудын унаже-влак тиде пайремым пешак вученыт, таче моткоч шукын погыненыт. Чынак, «Марий кеҥеж» фестиваль шуко еҥым ик верыш чумырен. Тачысе кечын Кужэҥер посёлкышто 500 наре еҥ ила. Тышеч пелыже утла марий пайремыш ушнен. Тыгай пайрем, мый шонем, моткочак кӱлеш, молан манаш гын, тудо еш-влакым, калыкым иктышке чумыра, калыкым ик оян лияш ӱжеш. Пырля лияшак шонымаш дене Марий Эл радио калык дек концерт дене лектын. «Марий кеҥеж» фестивальын гастроль туржо районлаште илыше марий еҥлан моткоч йӧнан. Вет марий концертыш рӱдыла шумеш коштман огыл, артист-влак шкешт нунын дек толыт. «Марий кеҥеж» фестиваль тиде пеш чот сай йӱла, мый шонымаште. Садлан ме кертмына семын эреак ушнаш тыршена. Теве 36 августышто Марий Эл радио «Чоным почын мурена» проект лач Уторъялышке тарванен. Тиде жапыштак Моркышто пайрем гӱжлаш тӱҥалеш, тыгак мемнан коллектив лӱм дене, Марий Эл радио лӱм дене артист-влак тушто куандараш тӱҥалыт. Садлан калык деке кертмына семын, моштымына семын ме тиде фестиваль гочынат куан кумылым намиен шукташ тыршена. Марий кеҥеж фестивальын программыже тӱрлӧ ончер-влак, спорт модмаш, мастарлык класс, каныме кас дене пойдаралтын, но эн кугу тӱткышыжӧ концертлан ойыралтын. Садлан марий артист ден мурызо-влак лишыл кечылаште тыгак районлашке вашкат. Фестиваль 4 сентябрь марте шуйна. Тиде мэтр телерадиокомпаний Марий Эл радио тендан дене пырля. Чоным почын, тый муралте, сылне ваштий ялын йылыта.